Ayat ini berbicara tentang satu hal yang penting di dalam Islam, dan dijadikan ayat ini sebagai ayat yang merangkumi segala keperluan manusia dalam hidup. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan ayat yang paling merangkumi segala keperluan manusia di dalam Al-Quran adalah ayat Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Ayat ini ada 3 perintah, ayat ini juga ada 3 larangan. Ayat ini dipilih oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz untuk dijadikan rutin dibaca khutbah Jumat yang kedua. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi. Ayat ini selalu kalau kita hadir salat Jumat khutbah, khatib menyampaikan khutbah, di khutbah yang kedua akan dibaca ayat ini. Disebabkan ayat ini merangkumi banyak perkara. Yang pertama adalah Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah itu memerintahkan kepada kamu untuk berlaku adil dan juga ihsan. Adil menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya. Ihsan memberikan yang lebih daripada selayaknya orang itu. Yakni kedudukan ihsan dengan adil itu lebih tinggi ihsan berbandingkan kepada adil. Adil itu menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya, pada sesuatu yang boleh untuk dilihat ianya sebagai satu hal yang boleh orang bersifat adil. Ada beberapa hal orang tak boleh berlaku adil. Contohnya dalam perasaan. Dalam perasaan, seseorang tak boleh mengawal, tapi dia dikawal. Perasaan cinta kepada anak-anak yang mungkin berbeza satu dengan yang lain, atau perasaan kasih sayang seorang suami kepada istrinya yang mungkin lebih daripada satu dan cenderung kepada satu daripada yang lain. Bila itu kepada perasaan, maka dia tak boleh mengawal perasaan tersebut. Maka kepada hal yang tidak boleh dikawal oleh seseorang, maka di sini dia tidak dituntut untuk adil, tetapi bukan dia boleh menampakkan perasaannya sehingga dilihat ia lebih condong kepada yang lain dan meninggalkan kepada yang lain yang memiliki hak yang sama kepada dia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sawwu baina auladikum fil 'atiyah." Hendaklah kamu adil dalam memberi hadiah kepada anak-anak kamu, laki atau perempuan, mesti adil. Yang diperintahkan adil dalam memberi hadiah, dalam memberi agihan, dalam memberi harta benda atau apapun juga. Tapi dalam hal perasaan, ayah atau ibu mungkin cenderung kepada salah satu daripada yang lain, maka di sini tak boleh mengawal perasaannya. Ketika kecenderungan kepada anak lebih daripada yang lain pada perasaan, seperti kita semua sudah maklum pada kisah Nabi Yusuf alaihissalam, maka ia dilihat bagaimana yang berlaku kepada adik-beradik Nabi Yusuf yang cemburu kepada Nabi Yakub karena dilihat lebih mencintai Nabi Yusuf lebih daripada yang lainnya, sehingga kisahnya yang cukup masyhur kita ketahui adalah berpunca daripada adik-beradik Nabi Yusuf melihat tidak adilnya Nabi Yakub, walaupun penilaian itu adalah satu kekeliruan. Seorang sahabat Nabi bernama Bashir, ayahnya Nu'man. Katanya, Rasulullah, saya ada hamba sahaya untuk saya berikan hadiah kepada anak saya Nu'man, hamba sahaya. Bolehkah Tuan menjadi saksi? Yakni seorang ayah ingin memberikan hadiah hamba sahaya kepada anaknya dan diminta hadiah itu diberikan dan disaksikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata baginda Rasulullah, adakah kamu ada anak yang lain selain daripada anakmu ini? Katanya, ada wahai Rasulullah. Adakah anakmu yang lain juga kamu bagi seperti anakmu ini? Katanya, tidak wahai Rasulullah. Kata Nabi mengatakan, kalau begitu saya tak boleh menjadi saksi kepada perbuatan al-jur, yang tidak adil, yang zalim.
Walaupun di sini ayah ingin memberikan kepada salah seorang anaknya, bila ada anak yang lain yang ayah mampu untuk memberi, namun diberi satu yang lain tidak, maka di sini adalah perbuatan ayah tidak adil. Sawu baina auladikum fil atiyah, samaratakanlah pemberian kamu kepada anak-anak kamu. Kalau saya mesti memberi lebih pada anak, saya akan berikan anak perempuan lebih daripada anak laki-laki. Ya subhanallah. Kita kalau baca dalam ayat Quran tentang warisan, kan lidzakari mithlul hadzil unthayain. Ya kan, laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Nabi bersabda, kalau saya akan beri kepada anak saya harta lebih, saya akan beri lebih kepada anak perempuan. Lalu kenapa dalam Al-Quranul Karim laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan, sementara baginda kalau ingin memberi lebih mesti kepada akan diberi lebih kepada perempuan? Ianya adalah karena tanggung jawab laki-laki lebih daripada tanggung jawab perempuan. Tapi pada perasaan, di dalam hadis baginda Rasulullah SAW, beliau bersabda ketika berdoa kepada Allah, Allahumma hadza qasami fima amlik fala tu'akhidni fima la amlik. Wahai Allah, inilah kemampuan saya untuk mengagihkan hak istri-istri saya yang saya mampu. Jangan engkau hukum saya kepada agihan yang saya tak mampu. Apa agihan yang mampu dan apa agihan yang tak mampu? Nabi ada istri lebih daripada 1. Dan setiap hari Nabi akan bahagikan waktunya kepada istri-istrinya hatta sampai akhir hayatnya. Sampai akhir hayat Nabi ketika sakit, Nabi itu masih berpindah daripada rumah satu istri kepada istri yang lainnya. Masih, walaupun kena dokong juga, karena ada orang yang menemani beliau untuk berjalan. Sehingga pada suatu hari beliau bertanya, esok giliran siapa ya? Katanya. Kerap bertanya, esok giliran siapa ya? Maksudnya itu Nabi, bila tiba giliran Siti Aisyah, aku nak cepat pergi rumah dia. Yani keinginan Nabi untuk berada di rumah Siti Aisyah. Tapi karena mesti adil kepada semua istrinya, Nabi tetap datangi satu-satu. Walaupun perasaannya ingin berada di rumah Siti Aisyah. Ini perasaan, tapi hukum mewajibkan kepada suami yang ada lebih daripada 1 istri, karena mesti adil. Tak boleh mengikut keinginan dan juga perasaannya sendiri. Melainkan istri-istri yang lain itu menggugurkan haknya, seperti berlaku kepada istri-istri Nabi yang memahami kalau Nabi ingin berada di rumah Siti Aisyah, maka mereka semua redha untuk menyerahkan haknya kepada Siti Aisyah agar supaya Nabi dirawat di rumah Siti Aisyah. Syahid di sini adalah antara apa yang diinginkan oleh Nabi, yaitu untuk berada di rumah Siti Aisyah, dan adil yang mesti dilakukan oleh Nabi kepada istri-istrinya, ditunaikan oleh Nabi adilnya itu. Walaupun perasaannya ingin berada di rumah Siti Aisyah, tapi ketika istrinya menggugurkan haknya dan diserahkan kepada Siti Aisyah, maka di sini Nabi atau seseorang itu tidak dituntut dituntut tidak adil, karena yang punya hak sudah menggugurkan. Istri Nabi menggugurkan hak mereka. Tapi kalau tidak menggugurkan haknya, istri berhak untuk menuntut kepada suaminya untuk berlaku adil. Walihada dikatakan orang yang berlebih daripada 1 istri, kalau tidak adil, nanti di hari kiamat datang bahunya sengit. Pasal dia tidak adil kepada istrinya. Faham dong? Walihada dikatakan fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau kamu khawatir tidak dapat berlaku adil, maka cukup dengan 1, yakni bila berbicara tentang kemampuan dalam pernikahan. Itu sifat adil, baik itu kepada keluarga, kepada anak, ataupun kepada kawan, ataupun kepada bawahan atau kepada atasan. Walihada baginda Rasulullah SAW pernah menanyakan kepada sahabat-sahabatnya, katanya, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti? Ambillah haknya daripada aku sekarang, sebelum di akhirat nanti akan dituntut kepada aku hak mereka.
Berbicara tentang adilnya Allah Subhanahu wa taala akan menuntut sesiapa yang zalim kepada orang lain atau tidak adil pada orang lain akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil. Dan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Adlu, nama Allah yang Maha Adil. Dalam Maha Adilnya Allah akan menuntut sesiapa yang dizalimi di dunia, dan semua akan report kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan masing-masing mendatangkan bukti. Dan masing-masing yang tak ada bukti, maka anggota tubuh badannya yang akan menjadi bukti. Mungkin di dunia boleh tipu ambil hak orang, tak ada saksi, tangannya dipakai, ya Allah saya digunakan untuk sign ambil hak si fulan tuh, tangannya dia berbicara, kakinya berbicara, waliyadzubillah. Fahim dong? Wah, hada berkenaan dengan sifat adil yang mesti diperhatikan oleh seseorang agar supaya tidak tergelincir kepada perbuatan mengambil hak orang lain. Kalau barang siapa yang mengambil hak orang lain walaupun satu jengkal tanah, maka akan dililitkan 7 lapis bumi ke bawah kepada di lehernya nanti bila mengambil hak orang ataupun satu jengkal. Oleh hada seseorang hendaklah memerhatikan tentang sifat adil. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan agar supaya seorang berlaku adil dan juga ihsan. Wa innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah. Allah tidak akan zalim kepada sesiapa pun walaupun sebesar biji zarrah. Masing-masing akan dihadapkan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang merasa dizalimi di dunia, dia mungkin boleh selamat di mahkamah. Dia mungkin selamat karena dia kenal dengan orang-orang besar. Dia mungkin selamat karena dia yang punya power. Dia mungkin selamat karena macam-macam sebab. Tapi di sana semua sama, hamba kepada Allah. Hanya yang ada Allah saja. Tak ada lawyer, tak ada peguam bela, tak ada mahkamah tinggi, mahkamah rawian, tak ada. Hanya satu saja mahkamahnya Allah Subhanahu wa taala, dan masing-masing akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Alangkah teruknya seseorang itu kalau dihakimi oleh Allah langsung nanti di akhirat. Karena hukuman dihakimi oleh Allah nanti lebih dahsyat berbandingkan dia berada di dunia dan menyelesaikan permasalahannya dengan orang lain, mengembalikan hak orang lain berbandingkan mengambil hak orang lain. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kamu berlaku adil dan juga berlaku ihsan. Nah, ihsan memberikan kepada orang lebih daripada selayaknya. Yani kalau ada orang berhak untuk diberi 10 ringgit, kita bagi kepada dia 15 ringgit atau 20 ringgit. Itu ihsan. Kalau adil, bagi 10 ringgit. Sebab hak dia 10, kita bagi 10. Tapi ihsan diberikan lebih daripada 10 ringgit. Itu contoh, memberi lebih daripada selayaknya. Ihsan memulakan kebaikan, bukan membalas kebaikan. Kalau orang berbuat baik kepada kita dan kita berbuat baik sama dengan dia, itu adil. Tapi ihsan, kalau orang berbuat baik kepada kita, kita balas lebih, itu ihsan. Atau kita yang memulai kebaikan kepada orang itu namanya ihsan. Ihsan juga mempunyai arti membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Itu juga dikatakan ihsan. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuatlah kamu ihsan seperti Allah berbuat ihsan kepada kamu. Kamu berdosa kepada Allah, kamu bermaksiat kepada Allah, Allah membuka ruang untuk kamu bertaubat, tetap mesti diterima taubat kamu. Manusia bertaubat, manusia bermaksiat kepada Allah dengan hartanya, tidak terus diambil hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi ruang untuk dia insaf. Ihsan adalah melakukan sesuatu yang lebih daripada selayaknya. Oleh sebab itu, seseorang itu bila berlaku ihsan lebih tinggi berbandingkan dia berlaku adil. Tetapi jika tidak mampu berlaku ihsan, jangan sampai dia tidak adil. Innallaha ya'muru bil adli
wal ihsan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu untuk berlaku adil dan juga berbuat ihsan. Hada berkenaan dengan perintah yang kedua. Wa ita'idil qurba, dan memberikan kepada kaum kerabat. Memberi kepada kaum kerabat merujuk kepada pentingnya memerhati kepada family, pada haknya yang wajib atau haknya yang tidak wajib, haknya yang sunnah. Al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha, orang yang melampau dalam bersedekah sama dengan dia tidak bersedekah. Macam mana melampau dalam bersedekah? Keluarganya susah, familynya susah, kerabatnya yang jauh atau dekat pun ada yang susah. Dia bagi-bagi duit kepada orang lain, fakir miskin, memang dibagi kepada fakir miskin, tapi keluarganya miskin tak dikasih, familynya susah tak dikasih. Dia bagi zakat, keluarganya berhak menerima zakat, tapi tak diberi zakat. Al-aqrabuna awla bil ma'ruf. Kerabat itu lebih utama didahulukan dalam kebaikan kita. Ada seorang sahabat Nabi namanya Zainab, zaujat Ibnu Mas'ud, istrinya Abdullah bin Mas'ud. Zainab orang kaya, Abdullah bin Mas'ud susah, orang miskin. Kata Siti Zainab mengatakan, saya akan memberikan zakat. Kata Abdullah bin Mas'ud, berilah kepada saya. Kata Siti Zainab, kamu suami saya. Menyangka bahwasanya suami tak boleh terima zakat daripada istri, karena ada hubungan perkahwinan, dianggap tak boleh. Kata Abdullah bin Mas'ud, boleh, saya berhak untuk terima. Faham dong? Maka kata Siti Zainab, biar saya tanya kepada Rasulullah. Dia pergi jumpa dengan Nabi Muhammad SAW melalui Bilal. Bilal sampaikan kepada Rasulullah hukum istri memberi zakat kepada suami. Tapi jangan bagi tahu kalau yang tanya itu saya. Bilal tahu kalau itu Siti Zainab, istrinya Abdullah bin Mas'ud. Kenapa Siti Zainab tak mau bagi tahu kalau dia yang bertanya? Mau menjaga nama baik suaminya. Tak mau dedahkan nak bagi tahu suamiku terima zakat daripada aku, daripada istrinya. Seorang suami itu kan ada egonya, ada kedudukannya. Kalau makan daripada duitnya istri mungkin sedikit banyak, patutnya dia yang bagi, ini istri yang bagi. Dalam kondisi seperti Abdullah bin Mas'ud, secara hukum boleh saja, tapi status sebagai suami itu kan perlu untuk dijaga dan dipelihara. Maka Siti Zainab ini bertanya hukum kepada sumbernya, yaitu kepada Rasulullah. Pada masa yang sama Siti Zainab mahu menjaga marwah suaminya. Jadi sebaik-baik perempuan adalah yang menjaga marwah suaminya. Hatta istrinya sangat berjasa. Hatta yang beli keretanya adalah istrinya. Umpama mungkin jadi istrinya dia punya pangkat tinggi, gaji tinggi contohnya, atau duit banyak contohnya. Suaminya tidak seperti itu, jaga marwahnya, tetap di rumah itu suami yang kena dihormati. Sebab tuntutan syarak itu suami yang memiliki hak yang lebih. Faham dong? Maka kata Siti Zainab, beritahu kepada Rasulullah soalan saya, tapi jangan beritahu nama saya. Maka Bilal bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di depan pintu ada seorang perempuan bertanya apa hukum istri memberi zakat kepada suaminya. Kata baginda Rasulullah, perempuan itu siapa? Bilal serba salah, sudah diberitahu tadi jangan beritahu namanya, dan sudah pun berjanji. Yang namanya janji kena dipenuhi. Nak jawab macam mana? Takkan nak kata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, perempuan itu beritahu jangan beritahu namanya. Nabi bila bertanya, apa yang diminta oleh Nabi kena mesti penuhi. Tak ada apa-apa kepada Nabi SAW. Nabi kalau bertanya kena dijawab, Nabi kalau perintah kena dilakukan. Nabi kalau panggil mesti dijawab panggilannya. Hatta seseorang dalam sembahyang pun kalau Nabi panggil kena datang panggilan Nabi. Salatnya tak batal.
hatta berjalan tak membelakangi kiblat, jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ada seorang sahabat Nabi namanya Ubay bin Ka'ab di salat, dipanggil, "Ya Ubay." Aku nak jawab Nabi ke nak habiskan sembahyang? Nak jawab Nabi ke dipercepat salatnya. Kemudian datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mohon maaf saya lambat tadi setengah salat." Kata Nabi, "Kamu tak tahu ke firman Allah yang merintahkan kalau dipanggil oleh Allah dan Rasulnya kamu kena datang?" Kata baginda Rasul, hatta dalam keadaan salat. Bilal yang tahu hak Nabi itu bila bertanya kena mesti dijawab. Pada masa yang sama Bilal juga ingin menjaga janji kepada Zainab. Katanya, siapa yang bertanya perempuan itu? Kata Bilal, Zainab. Tanpa diberitahu Zainab yang mana, karena yang namanya Zainab banyak. Maka kata baginda Rasulullah, ayyuz Zayanib, Zainab yang mana satu? Dijawab oleh Bilal, Zainab imra'atu ibnu Mas'ud. Sini hikmah yang perlu kita ambil di sini, jika Nabi bertanya mesti dijawab. Tak boleh disembunyikan. Kalau yang lain bertanya, siapa yang bertanya? Kalau pesan ada pesanan, bagi tahu perempuan itu beritahu kepada saya untuk tidak beritahu kepada engkau siapa dia. Tapi kalau Nabi mesti jawab. Kata baginda Rasulullah, beritahu kepadanya dia dapat 2 pahala. Pahala zakat dan pahala silaturrahim. Artinya sebaik-baik sedekah, sebaik-baik zakat adalah bila diberi kepada keluarga yang susah dan miskin, termasuk dalam asnaf selain daripada yang nafkahnya wajib kepada kita lah. Macam suami nak bagi zakat kepada istrinya, tak boleh. Karena istri haknya suami untuk memberikan nafkah kepada dia. Ayah nak beri zakat kepada anak yang masih kecil, ditanggung olehnya nafkahnya, tak boleh bagi zakat kepadanya. Falhasil di sini berbicara tentang al-ihsan ila al-qurba, atau berbuat baik atau mengambil berat tentang keluarga. Mengambil berat tentang keluarga ini bukan hanya dalam pemberian, dalam sedekah, tapi dalam perhatian, dalam bantuan, dalam pertolongan, dalam jemputan. Bila menjemput jemputan di rumah, perhatikan keluarga dulu. Bila ada event-event tertentu yang perlu melibatkan ramai, dahulukan keluarga dahulu. Itu pun bahagian daripada memberikan perhatian kepada keluarga. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada keluarganya, aku adalah orang yang paling baik kepada keluarga aku. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan kepada kamu berlaku adil dan ihsan dan juga berbuat baik kepada keluarga. Wa yanhanil fahsya, dan melarang kamu melakukan perbuatan yang keji. Wal munkar, ada hal yang mungkar. Wal baghi, hal perbuatan yang melampau. Ya'idzukum la'allakum tadhakkarun, Allah menasihati kepada kamu semoga kamu mengambil ibrah. Ayat yang berikutnya berbicara tentang sumpah dan janji. Banyaknya, 1, 2. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Hendaklah kamu memenuhi janji kepada Allah bila kamu berjanji. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Jangan kamu menggagalkan atau melanggar sumpah setelah kamu bersumpah dengan sungguh-sungguh. Wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Dan Allah sudah menjanjikan kepada kamu, yakni Allah sudah menjadi kafil, menjadi pelindung, menjadi pengganti kepada kamu kalau kamu menggunakan nama Allah dalam sumpah-sumpah kamu. Faham dong? Janji ini terbagi kepada beberapa bahagian. Ada janji kepada Allah, yaitu orang yang berikrar untuk menyembah kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah dalam sembahan atau dalam amalan. Itu janji. Dan janji kepada manusia, janji kepada manusia. Bila orang berjanji kepada manusia, dia menggunakan nama Allah. Wallahi demi Allah. Maka dalam hal ini dia gunakan nama Allah sebagai wasilah untuk meyakinkan orang yang kita janjikan itu. Hendaklah memerhatikan siapa yang kita jadikan jaminan ke atas apa yang kita janjikan pada orang. Kalau baginda Rasulullah SAW ada bercerita, dahulu ada orang datang jumpa dengan kawannya.
Katanya saya datang kepada kamu ini ingin berhutang. Saya perlu duit. Kata temannya itu, datangkan kepada saya saksi untuk tulis perjanjian, ya kan. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Nah, kalau ada hutang piutang, catat. Datangkan saksi supaya janji transaksi hutang piutang ini ada saksinya. Lelaki itu tak kenal siapa-siapa, dia datang daripada luar. Katanya, Allahu syahid. Saya jadikan Allah sebagai saksi. Katanya orang yang akan memberikan hutang ini imannya iman tinggi. Dia masa dikata Allah jadi saksi, tak akan nak tolak kesaksiannya Allah Subhanahu wa taala. Yalah kalau zaman kita sekarang kan kalau semua orang jadikan Allah jadi saksi macam tu, banyak dah. Kalau Allahu syahid, Allah jadi saksi. Kalau begitu datangkan kepada aku garantor yang penjamin supaya apa-apa berlaku kepada kamu, ya penjamin itu yang saya akan kejar. Hadli kafilan. Bagi kepada saya garantor, orang yang menjamin kamu dalam transaksi hutang piutang ini. Kalau Allahu kafili, Allah yang kafilnya saya, Allah penjamin saya, saksinya Allah, penjaminnya Allah. Coba kita putih bank macam tu. Tahu apa yang berlaku? Subhanallah, zaman ini kan diberikan sejumlah uang sesuai dengan orang yang berhutang tuh. La saksi manusia wala garantor manusia. Saksinya Allah, penjaminnya pun juga Allah Subhanahu wa taala. Orang itu bagi duit. Jadi menyeberang rumahnya itu wilayahnya karena menyeberang sungai ke menyeberang laut ke falhasil menyeberang. Setelah dijanjikan waktu tertentu untuk pulangkan duit itu. Yang berhutang orang jujur, dia tahu memegang janji, dia tak tipu. Ketika dia mengatakan Allahu saksi, Allah yang kafil, dia memang dia bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika tiba waktu untuk bayar hutang, dia datang bawa duit, pergi ke tepi sungai untuk cari perahu yang membawa orang untuk pergi ke daerah orang yang dia berhutang kepadanya. Subhanallah, hari itu tak ada perahu yang boleh membawa penumpang menyeberang. Sementara sudah tiba waktu orang itu bayar hutang. Yang ingin membayar hutang memegang janjinya sesuai dengan waktunya. Sudah tiba di tepi pantai untuk menaik perahu, tak ada. Apa dia buat? Dia ambil kotak macam kayu gitu, diletakkan duit di dalamnya, yang selamat, masukkan dalam situ, ditulis surat, ini hutang saya kepada kamu tempoh hari sekian yang saya berjanji, Allah adalah saksi saya dan Allah adalah kafil saya. Masukkan dalam itu, ikat. Ya Allah, aku ketika berhutang kepada si fulan, engkau jadi saksi dan engkau sebagai penjamin. Sekarang aku serahkan ini kepada engkau sebagai penjamin, aku nak pulangkan ini sesuai dengan waktunya. Letakkan di air. Siapa boleh buat macam tu? Wallah, ini iman. Kita berbicara tentang bagaimana orang punya iman kepada Allah sampai setinggi itu. Dalam hal ini kita punya akal ini kan boleh merosakkan, boleh menghanyutkan harta. Ini kan membazir, kan belum tentu sampai. Iya, kita punya mental cara berpikir begitu. Tapi masalahnya yang cerita ini Nabi. Kalau yang berbicara Nabi, kita kena mesti memahami apa yang diceritakan oleh Nabi, bukan mengikut nilai akal kita untuk menimbang, tapi untuk kita menerima dan kita melihat adanya keluar biasaan pada orang-orang, pada sifat dan cara imannya kepada Allah yang kita tak sampai ke tempat-tempat itu. Tahu apa yang berlaku?
itu yang yang menghutangkan duit, memang dah janji tarikhnya bila untuk dibayar, tarikh itu juga yang memberi hutang standby di pelabuhan tempat orang itu datang, perahu datang, dinyatakan tak ada perahu, jumpa kayu itu digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ambil itu kayu, dibelah itu kayu. Ternyata didapat itu duit lengkap sebiji jumlah dengan hutang yang dia berhutang dengan tulisan suratnya. Tepat janji. Dibawa pulang. Setelah sekian lama yang berhutang itu datang balik bawa duit lagi. Kod barangkali duit yang dibayar tempoh hari tak sampai. Nak bayar 2 kali ganda. Sampai dah ke pelabuhan, jumpa ziarah ke kawannya, gal katanya ini duit yang saya hutang tempoh hari, mohon maaf saya lewat atau lambat bayar, disebabkan itu hari saya nak bayar, tak ada perahu yang boleh membawa penumpang. Kata si yang memberi hutang, hutang kamu kepada saya sudah kamu bayar melalui kayu atau bekas yang kamu simpan duit di situ, dan kamu letakkan surat ini duitnya dan ini suratnya. Jujur, tepat janji, dia tahu tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Amanah. Yang memberi hutang menjaga amanah, yang membayar hutang pun juga menjaga amanah. Fahimtum? Jadi janjinya itu tidak sia-sia. Katanya dalam ayat ini dikatakan wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila innallaha ya'lamu ma taf'alun. Insyaallah pada ayat yang ke-92 menceritakan lebih kurang hampir samalah. Janganlah kamu menjadi seperti orang yang seorang perempuan. Dahulu ada seorang perempuan yang menyusun benang. Menyusun benang supaya rapi, menjadi kain atau menjadi apa itu namanya, ya Allah, kita pun masih kecil pun juga ada guna benang yang disusun warna-warni untuk jadi jadi kain. Hanyaman. Walhasil, seorang perempuan dengan susahnya menyusun benang untuk rapi dibuat seperti kain. Bila sudah rapi dikoyak lagi satu-satu. Perumpamaan ini diberikan oleh Allah kepada orang yang dia berjanji, yang janji itu susah, dengan mudahnya dia pun langgar kepada janji tersebut. Katanya kamu jangan jadi seperti perempuan itu yang susah payah menyusun benang rapi, pada akhirnya ia dileraikan lagi dengan mudahnya karena tidak menjaga sumpah atau janji yang diungkapkan kepada orang lain. Insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita akan bahaskan ayat yang ke-92. Nak laju-laju hanya tak sampai juga message-nya nanti ya, sebab masalah sumpah ini ada kaitan dengan kehidupan kita keseharian, dalam janji pun juga. Ayatul munafik thalath, tanda orang munafik ada 3. Idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Tanda orang munafik itu ada 3. Kalau bercakap dusta, kalau berjanji tipu, kalau diberi amanah dia khianah. Itu tanda orang munafik. Dengan demikian orang beriman tidak berdusta, orang beriman tidak menipu janjinya, dan orang beriman tidak berkhianah ke atas amanah yang diberi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kesempurnaan iman, berbicara jujur, berjanji ditepati, dan juga diberi amanah, dia melaksanakan amanah tersebut. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala al-Imam An-Nawawi wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-29.
Hadis yang ke-29. Wabihi ilahi qala haddatsana anhu 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam qala baina an-nafkhataini 40. Qalu ya Aba Hurairah 40 yawman qala abaitu. Qalu 40 sanatan qala abaitu. قالوا 40 شهرا قال أبيت ويبلى كل شيء من الإنسان إلا عجب الذنب فيه يركب الخلق ثم ينزل الله من السماء ماء فينبتون كما ينبت البقل متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, antara dua tiupan sangkakala itu adalah 40. Orang-orang bertanya, wahai Abu Hurairah, 40 hari? Abu Hurairah menjawab, saya tidak akan menjelaskannya. Mereka bertanya, 40 tahun? Abu Hurairah menjawab, saya tidak akan menjelaskannya. Mereka bertanya, 40 bulan? Abu Hurairah menjawab, saya tidak akan menjelaskannya. Dan semua anggota tubuh manusia itu akan binasa kecuali tulang ekornya, di mana dengan tulang itulah anggota tubuh akan disusun kembali. Kemudian Allah menurunkan hujan dari langit, lantas bangkitlah semua manusia dengan serentak sebagaimana tumbuhnya biji tanaman yang disebar. Riwayat Bukhari dan Muslim. Naam, hadza berkenaan dengan apa yang terjadi di hari kiamat. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nufikha fis-sur." Akan ditiupkan sangkakala, fa sa'iqa ma fis samawati wal ard, dan semua yang di langit dan di bumi akan menjadi pengsan, akan menjadi binasa. Yang di langit malaikat, yang di bumi manusia yang ada atau ruh yang ada di alam barzakh. Di dunia ini kehidupan bukan hanya kepada manusia sahaja. Alam barzakh, ruh hidup di alamnya. Bila ditiupkan sangkakala yang pertama, maka mematikan kepada semua yang hidup, baik itu di langit para malaikat, di bumi manusia, dan juga termasuk mereka yang berada di alam barzakh, mereka juga akan dimatikan. Ruh pun juga akan mati. Termasuk yang akan mati, malaikat maut sendiri akan mati. Sehingga malaikat maut pun juga akan merasai kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Hatta malaikat mautnya pun akan merasai kematian. Hatta malaikat Israfil yang meniupkan sangkakala pun juga akan mati. Tak ada yang tak mati, semua mati. Sayyiduna Jibril mati, para anbiya pun juga demikian, tak akan ada yang tersisa kecuali yang maha hidup subhanahu wa ta'ala. Dia sahaja Tuhan yang maha esa, yang maha hidup, yang maha menghidupkan, yang maha mematikan, yang maha segala-galanya adalah Allah subhanahu wa ta'ala, yang akan menyoal kepada semua makhluk yang sudah dimatikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Limanil mulkul yawm, sekarang siapa yang berkuasa? Tak ada kecuali Allah subhanahu wa ta'ala, lillahil wahidil qahar. Hanya Allah yang maha esa lagi maha perkasa. Hadza berkenaan dengan tiupan sangkakala yang pertama. Tiupan sangkakala yang kedua adalah kebangkitan. Katanya antara tiupan sangkakala pertama dengan kebangkitan, kata Nabi, arba'un, 40. 40 apa? 40 hari. Kata Abu Hurairah, saya tak boleh nak explain. Kalau 40 tahun, saya tak boleh nak explain. Kalau 40 bulan, saya tak boleh nak explain. Nabi hanya menyebutkan 40. 40 itu apa? Kalau tidak dijelaskan oleh Nabi itu 40 apa, maka ia kekal, yang tahu hakikatnya adalah Nabi. Adakah itu 40 tahun atau 40 hari atau 40 jam? Allahu a'lam. Di sini kita kena berhati-hati ketika memahami ayat atau hadis. Kalau kita tidak memahami maksud pada ayat atau hadis, jangan pandai-pandai untuk menjawab. Satu orang ditanya oleh temannya di zaman Nabi SAW, hukum dalam fiqh kalau orang terluka kemudian dia dalam keadaan janabah, wajib mandi atau tidak? Ada seorang terluka kepalanya, kemudian dia esok pagi subuh nak solat subuh tapi dalam keadaan janabah. Maka ditanya kepada kawannya, macam mana kita nak buat? Kena mandi kamu. Sebab
orang itu nak salat kena mesti bersih daripada hadas kecil dan hadas besar. Kamu dalam keadaan hadas besar kena mandi. Dia pun pergi mandi, ambil air, kasih basah. Air itu kena kepada lukanya. Luka itu pun sensitif dengan air. Makin teruk luka sampailah dia meninggal dunia. Berita sampai kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, yang menjawab itu sudah membunuh kepada dia. Jawabannya menjadi kebinasaan kepada orang tersebut. Apa sebab? Menjawab tanpa ilmu. Walihada dikatakan separuh daripada ilmu itu Allahu a'lam. Separuh daripada ilmu kita jawab Allah yang maha tahu. Yani jangan memandai untuk jawab kalau tidak tahu. Kadang-kadang kan orang dah sanjung-sanjung kita, tak jawab nanti malu, jatuh ke punya marwah. Tak apalah, kita fatwa aja sih kita. Kalau boleh membinasakan orang lain, dia akan menanggung bahaya jawaban itu. Faham dong? Walihada di sini sifatnya hati-hati. Diserahkan kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya wa yabla kullu syai', semua akan binasa. Tubuh badan manusia pun akan binasa, akan dimakan tanah, kecuali jasad orang-orang tertentu, para syuhada, para anbiya, para hufadzul Quran dan mengamalkannya, maka dia termasuk jasad-jasad yang akan dipelihara dan tidak hancur, tidak dimakan tanah. Dan ini adalah takrim dari Allah Subhanahu wa taala kepada sebagian hambanya untuk tidak dimakan tanah pada tubuh badannya. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana di dadanya ada Al-Quranul Karim. Sebabnya adalah syahid di jalan Allah. Dia mengorbankan sesuatu yang paling berharga, yaitu nyawanya. Maka dikekalkan tubuh badannya oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak dimakan oleh tanah. Walihada para syuhada Uhud yang gugur syahid dalam peperangan Uhud ketika dikebumikan setelah 40 tahun daripada peristiwa itu, ada banjir yang melanda sehingga air itu membawa pasir atau yang menutupi jasad para syuhada, sehingga ternampaklah jasad para syuhada karena tanah yang menutupi tubuh badan mereka dibawa oleh air. Maka pada ketika itu ingin dipindahkan jenazah-jenazah itu ke tempat yang lebih selamat. Didapati setelah 40 tahun itu masih kekal tubuh badannya. Seakan-akan baru tadi pagi. Kekal macam tu. Wajah fulan semua kekal. Dan darah yang kesan daripada senjata yang mengenai tubuh badan mereka itu masih ada lagi. Tidak berubah 40 tahun. Betul. Ada sebagian daripada mereka itu yang tangannya agak tergelincir atau jatuh ke bawah, ketika diluruskan kembali ke atas diturun balik macam tu. Ada yang sedang menutup lukanya dan ketika ditarik darah masih mengeluar daripada tempat tersebut. Faham dong? Ada para syuhada yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya kecuali ajbad dzanab. Ajbad dzanab ini kalau orang ekor pada tulang belakang. Ada bagian kecil namanya ajbud dzanab. Itu yang tidak dapat dihancurkan oleh tanah. Adapun tengkorak boleh hancur semua. Yang pertama akan hancur kulit dulu, akan menyatu dengan ulat atau dimakan oleh ulat. Kemudian semuanya akan dimakan oleh tanah, karena kita dicipta daripada tanah dan juga akan kembali ke tanah, menyatu dengan tanah. Tulang belulang pun juga boleh menjadi hancur dan hilang. Faham dong? Orang yang mati dibakar ke, wala orang yang mati di tenggelam ke, dan ajbud dzanab itu masih akan kekal ada. Daripada itu akan tumbuh tubuh badan manusia umpama tumbuhnya tumbuh-tumbuhan macam tu. Akan terbentuk kaki, tangan, mata, telinga, rambut pun juga semua daripada ajbu adzanab. Dan hal ini adalah mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada Uzair bagaimana Allah menghidupkan keledai yang sudah menjadi tulang dan mati sudah 100 tahun.
fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athah. Uzair dimatikan 100 tahun. Kemudian dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditanya, berapa lama kamu? Nah, dalam keadaan tidak sadar ini. Katanya, yaum aw ba'dha yaum, 1 hari atau setengah hari. 1 hari itu bukan 24 jam. Tapi 1 hari itu maksudnya dari matahari terbit sampai matahari terbenam. Lebih kurang mungkin kalau 10 atau 12 jam. Kalau saya tidur mungkin 12 jam atau separuhnya. Berapa? 6 jam. Bal labista mi'ata amin. Kamu berada, yakni dalam keadaan kamu dimatikan ini sudah 100 tahun. Makanya di sini kita melihat perbezaan masa pada alam. Alam barzakh tak boleh dinilai masanya dengan alam kita di dunia. Kita sekarang ada berapa? 2000 atau 1445 Hijriah atau 2024 Masehi, ya kan? Kemudian itu bukan kita hidup 2024 tahun, itu daripada ikut bulan Masehi. Di alam barzakh ini, orang yang berada di alam barzakh, selama mana mereka berada di alam barzakh, kalau dibangkitkan hari kiamat macam sesaat, macam sholat 2 rakaat. Padahal ribuan tahun di alam barzakh. Orang itu yang seronok di alam barzakh mendapat nikmat, Allah cepatkan hari kiamat, tak sabar dah. Pasal hari-hari dia di alam barzakhnya, dinding kubur itu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nampak keindahan-keindahan syurga. Hari-hari dia nampak, bila nak masuk, bila nak masuk. Katanya, ya Allah cepat hari kiamat dah. Tak sabar nak masuk ke syurga. Jadi orang yang berada di alam barzakh ini, kalau dia orang baik, punya seronok kan. Walaupun dia beribu tahun sudah meninggal, tapi dia berada dalam keindahan yang tak boleh dibayangkan dengan mana keindahan di atas muka bumi ini. Fahim dong? Makanya katanya di dalam di hari kebangkitan akan dibangkitkan semua untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan dengan hadis mengenai hari kiamat. Naam. Gerak. وبه إليه قال حدثنا عنه قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي فقال متى الساعة فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث فقال بعد القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعدهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين السائل عن الساعة قال ها أنا يا رسول الله قال إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إضاعتها قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة رواه البخاري. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, suatu ketika sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam berada dalam suatu majlis di mana beliau sedang menceritakan sesuatu kaum, datanglah seorang badui dan bertanya, bilakah hari kiamat itu tiba? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan ceritanya sehinggalah seseorang di antara orang-orang yang berada di hadapannya itu berkata, beliau mendengar apa yang ditanyakan oleh orang badui itu, tetapi beliau tidak suka pada pertanyaan itu. Salah seorang di antara mereka ada yang berkata, barangkali beliau tidak mendengarnya. Setelah beliau selesai bercerita, beliau bertanya, mana orang yang menanyakan tentang datangnya hari kiamat? Orang badui itu menjawab, saya ya Rasulullah. Beliau bersabda, apabila amanah yakni kepercayaan sudah disia-siakan, maka tunggulah datangnya hari kiamat. Ia bertanya, bagaimanakah menyia-nyiakannya? Beliau bersabda, apabila sesuatu urusan diserahkan kepada yang bukan ahlinya, yakni bukan bidangnya, maka tunggulah datangnya hari kiamat. La ilaha illallah. Beberapa hikmah kita perlu ambil di sini. Yang pertama adalah anjuran untuk menghadiri majelis ilmu. Ini diambil daripada hadis Nabi ketika dikatakan bainaman nabiyyu fi majlisin yuhadditsul qauma. Nabi bersama dengan kaum sedang menyampaikan. Bermakna yang hadir ramai. Di sini Nabi mengajar apa yang diadakan majelis-majelis ilmu dengan beramai-ramai, itu bahagian daripada tradisi
yang ada pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kemudian Nabi tengah berbicara, ja'ahu Arabiyyun faqal mata as-sa'ah. Nabi tengah bercakap. Kemudian di-cut pembicaraan Nabi. Hari kiamat itu bila? Maka Nabi terus sambung bicara, tak melayan kepada badui tadi. Dalam hal ini sahabat melihat, memahami Nabi dengar soalan tadi, tapi karena orang itu bertanya bukan pada tempatnya, maka Nabi tak layan kepada dia. Artinya ada beberapa hal yang perlu diperhatikan bila seseorang berbicara. Adab dalam kita berbicara, kalau guru mengajar atau khatib menyampaikan khutbah, maka haknya orang yang menyampaikan khutbah atau mengajar itu didengar. Tidak boleh potong pembicaraan melainkan orang itu sudah selesai berbicara. Fahim dong? Walihada ketika baginda Rasulullah berbicara kepada beberapa pembesar Quraisy dan datang Abdullah bin Maktum memotong pembicaraan Nabi, maka Nabi nampak tak senang wajahnya disebabkan oleh karena pembicaraan Nabi dipotong oleh Abdullah bin Maktum yang akhirnya turun dalam Al-Quran, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma, seperti mana dalam Al-Quranul Karim. Walhasil di sini adalah bila seorang berbicara jangan dipotong pembicaraannya melainkan dia selesai. Bila orang berbicara tataplah mukanya dan jangan kita memalingkan wajah daripada pembicaraan orang yang akan dilihat kita tak peduli dan tidak menghargai pembicaraan orang. Melainkan kalau berbicara di hadapan orang tua atau orang kita sanjung, kita mendengar tapi menunduk ke bawah seperti ini, tidak menatap kepada wajahnya. Fahim tuh, sebagai tanda hormat dan ta'zim kepada orang yang amat berjasa kepada kita. Walihada baginda Rasulullah kalau mengajar atau berbicara, kebanyakan pandangan sahabat itu ke bawah seperti ini. Tidak berani menatap kepada wajah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam karena penghormatan kepada, tapi fokus, tetap masih memberikan perhatian. Sikap menegur kepada lelaki yang tidak sopan. Lelaki tadi tidak sopan. Dan di sini baginda Rasulullah memahami lelaki tadi datang daripada badui. Jadi menempatkan seseorang itu tepat pada tempatnya. Ada kalanya teguran itu dengan tidak berbicara. Ada kalanya teguran itu dengan tegas, keras, kita cakap terus. Ada kalanya teguran itu dengan kita memalingkan wajahnya. Bergantung kesesuaian apa yang perlu untuk kita ambil dalam menegur. Dan dalam kita budaya atau dalam kita adab menegur, bukanlah kita fokus kepada bukanlah hanya fokus kepada teguran yang baik, tetapi kita fokus kepada cara menegur yang baik. Ada kalanya orang itu menegur, tegurannya baik, caranya tak baik, boleh mengundang yang ditegur tak mau terima teguran. Fahim Tom, saya ingat saya pernah ceritakan dan zaman Rasulullah ada seorang dia sholat, kemudian dalam sholat dia bersin dan mengucapkan alhamdulillah kali yarhamukallah. Jadi dia orang dalam sholat tak boleh berbicara, ini badui berbicara. Maka sahabat Nabi yang sholat bersama dengan Nabi waktu itu matanya melotot kepada badui itu. Karena badui berbicara. Kata badui itu, kamu tengok aku pasal apa? Sementara berada dalam salat. Maka sahabat Nabi yang tahu dalam salat tak boleh berbicara, dia tepuk pahanya macam ni dengan kuat bagi isyarat kepada badui itu jangan berbicara. Maka selesai daripada salat, Nabi tanya, siapa tadi yang bercakap? Galak-galak, ya Rasulullah, galak ya Rasulullah. Bagi tahu ini, salat tak boleh kita berbicara kecuali Quran, zikir dan tasbih. Diberitahukan demikian. Katanya, aku tak akan buat sekali lagi wahai Rasulullah. Kata badui itu meriwayatkan, wallahi ma'an nafani. Kalau Nabi tidak marah kepada saya. Sementara sahabat tadi marah kepada badui tadi dengan melotot, kan badui itu jawab balik kepada dia, kamu tengok saya pasal apa? Dibalas balik marah.
Padahal tujuan sahabat itu kan betul mau menegur supaya tak berbicara. Tapi karena cara teguran dengan keras melotot kepada Badui itu lawan balik. Jadi dalam teguran bukan hanya kita menegur yang baik, tapi cara menegur yang baik untuk sampai teguran yang baik itu mudah untuk diterima. Dengan kata lain, berbudi bahasa dalam menegur. Faham dong? Baginda Rasulullah dalam hal ini ketika Badui itu tidak sopan bertanya, Nabi berpaling saja, tak dilayan. Karena pembicaraan belum selesai. Khawatir pembicaraan yang belum selesai akan difahami setengah oleh orang lain, nanti salah faham. Maka Nabi teruskan sampai selesai. Dah selesai, baru Nabi tanya, siapa tadi yang bertanya itu? Kalanya ya Rasulullah, apa kamu tanya tadi? Bila dilayan juga oleh Nabi karena hak orang bertanya, orang jahil adalah diberitahu. Kalau dia tahu jawabannya, tak boleh. Kalau tidak, dia akan dikategorikan menyembunyikan ilmu. Maka ketika ketika bertanya, aina sa'il, mana orang tadi bertanya tentang hari kiamat? Ana ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, idza dhuyi'atil amanah fantadhiris sa'ah. Kalau amanah diabaikan maka tunggu kiamat. Nabi tak tanya balik lagi, apa soalan kamu? Sebab Nabi memang dah dengar tadi soalannya, tak tanya balik. Langsung diberi jawaban, kalau amanah diabaikan maka tunggu hari kiamat. Kata Badui itu tanya balik, macam mana orang itu mengabaikan amanah? Bila diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya. Bila orang yang bukan ahli memegang tanggung jawab, itu tanda-tanda kiamat. Ini mempunyai beberapa maksud. Adakah yang dimaksudkan kiamat sebenar, yakni hancurnya dan tibanya hari kiamat, atau kiamat itu pada bidang yang diserahkan kepada orang yang bukan ahli, maka akan jadi kiamat akan bidang itu memudaratkan kepada orang. Seperti mana berlaku di zaman kita sekarang ini. Faham dong? Bila keamanan di dunia diserahkan kepada perompak, ya jadi hancur. Macam mana perompak dia jadi nak jadi pengaman. Faham dong? Dengan macam-macam alasan. Dahulunya human right, perjuangkan human right. Kena kepada orang-orang Palestina, defense, membela diri, kan? Sudah memutarbalikkan fakta dan apa sebabnya yang memegang amanah bukan ahlinya. Kiaskan apa saja, mau dalam keamanan, mau dalam ekonomi, mau dalam kebudayaan, mau di dalam keuangan, mau apapun juga. Kalau yang memegang bukan amanah, maka tunggu kehancurannya. Oleh sebab itu bila menyerahkan satu tanggung jawab, pastikan yang memegang itu orang yang ahli dan layak. Oh ini saya punya saudara, anak saudara saya, oh ini best friend. Kalau motifnya adalah keluarga, motifnya adalah karena kekerabatan, motifnya adalah karena dulu sama-sama satu geng, bukan ahlinya, tunggu kehancurannya.